Ҫил ачи, вулаканӗ Волков Сергей. Пӗр каҫ кӳлӗм ҫил ачи чупма тухрӗ катаччи. Шак шаккарӗ мӑрьене, ҫӳҫентерчӗ Марьене. Тухрӗ те вӑл ҫул ҫине, вирхӗнчӗ вӑрман енне. Шӑхӑрать хӑй ши те ши, ун пек вичкӗнни пур-ши? Кам чарайӗ пуҫтаха, пырса ҫитрӗ чӑтлӑха. Пӗтӗрнет те ҫаврӑнать, йывӑҫсене ҫапӑнать. Хурӑнсем ура хураҫҫӗ, малалла куҫма памаҫҫӗ. Калла кайӗ чӗппине, вӗрене пӳлет чунне. Ҫул ыйтать вӑл шӗшкӗрен, эс мӗскер ҫӗрле ҫӳрен, тет те мӑйӑр йывӑҫҫи, ашкӑнма чарнать шӑпҫи. Ҫӗтсе кайнӑ ҫил ачи, кирлӗ мар тет катаччи. Ҫӳресе ӗшеннӗскер, ҫӗр ҫине выртать хайскер, хӗрелсе хӗвел тухать, ҫил ачи ыйха путать.